Malam itu, hujan turun deras, langit tampak kelam, dan petir sesekali menyambar, menciptakan kilatan yang sesaat menyinari kamar Raka. Pukul 2 dini hari, ketika semua orang terlelap, Raka terbangun karena suara aneh. Awalnya, ia berpikir itu hanya suara hujan atau angin yang menerpa jendela. Namun, ketika ia memusatkan perhatian, suara itu terdengar semakin jelas, seperti ada seseorang yang berbisik, memanggil namanya. Raka merasa bulu kuduknya merinding. Ia memutuskan untuk mengabaikan suara itu, mementingkan badan, dan menarik selimutnya lebih erat. Tapi suara itu semakin mendesak, semakin akrab di telinga. Raka, Raka. Dengan ragu, ia akhirnya bangkit dari tempat tidur dan melangkah menuju pintu kamar. Begitu membuka pintu, ia hanya menemukan lorong gelap yang membentang di depan matanya. Tidak ada apa-apa, namun rasa takutnya semakin menguat. Raka menyalakan lampu lorong dan perlahan berjalan melintasi setiap sudut rumah. Semakin ia melangkah, semakin jelas suara itu terdengar. Suara berbisik, disertai tawa kecil yang dingin. Ia mencoba meyakinkan diri, mengatakan itu hanya imajinasi. Namun, bulu kuduknya tak juga turun. Akhirnya, langkahnya terhenti di depan kamar tamu yang jarang digunakan. Pintu kamar itu sedikit terbuka. Dia tahu, terakhir kali dia memastikan pintu itu tertutup rapat. Dengan tangan gemetar, Raka mendorong pintu itu lebih lebar. Di dalam ruangan yang remang-remang, ia melihat sesuatu di pojok kamar. Sosok wanita dengan rambut panjang terurai duduk membelakanginya. Wanita itu mengenakan gaun putih yang subur dan tubuhnya terlihat pucat. Tanpa bisa menahan rasa takutnya, Raka ingin melangkah mundur, namun kakinya seperti terkunci di lantai. Saat itu juga, wanita tersebut mulai tertawa pelan, lalu menegakkan wajahnya. Wajahnya terlihat pucat dengan mata hitam kelam yang menatap tajam ke arah Raka. Kenapa kamu bangun, Raka? Tanyanya dengan suara serak yang membuat darah Raka membeku. Ketika Raka mencoba berteriak, suaranya tertahan. Seolah-olah seluruh tubuhnya tidak mau bergerak. Wanita itu mendekat, dan semakin dekat hingga Raka bisa merasakan dinginnya napasnya. Di telinga Raka, ia berbisik dengan suara menyeramkan. Aku sudah lama menunggumu. Di detik berikutnya, Raka merasa tubuhnya seperti melayang. Pemandangan di depannya semakin kabur, hingga akhirnya gelap total. Keesokan paginya, keluarga Raka menemukan tubuhnya tergeletak di depan kamar tamu, pucat, dan tak bernyawa. Tak ada yang tahu apa yang sebenarnya terjadi malam itu. Namun sejak saat itu, setiap kali hujan turun, terdengar bisikan samar yang memanggil nama Raka. Raka.